colocação professoria fula em março se foi impacto ba processo aprendizagem. Diretor Edukasang Munisipi Dili Carlito da Silva Hateten, Plano Ministerio Edukasang Unian, atau koloka profesores ia fulan marsu, tinang ne, se foi impacto ba proseso aprendizazen, tama dadaung ne, atividade sekolah hahuana. Hau Hanoi idane Ministerio Edukasang Hanoi dokona tamba mentu basir halawa asang ida, ho hamuto ho NGO ida, belung la sala idane. Sirba halo levantamento de dados ba escola hototo. Foti profesor Sira Geneva, profesor permanente Hira, e voluntário Hira, e idade avançada Hira, moras Hiras, ira iana na sernia dados, ao ano em Sira prepara ele, se ele se ratum, e a semana o encar, e tal hatene, nem a oi em haun explicação, né? E ao ano em boat dia cru, mas Sira halo, mas Sira rapara ele, né? Também ele vai, e assessor, roto, e a diretor, e você da tira, tudo ramuto, mas rola decisão, lá os narnaram rola decisão. Tambah ide nih, kita hari itu dia 15 Agustus. Ninya aktividadnya lau ba makitare hawa tu inspektor sira se fula marsu antang ne impactu tiana se agora aprendizaje hahu segunda feira tamane maka ide ita ide ida baho ninya mekanismo mo medida saida maka ita tu resol problema ne Nunemos, diretor Escola de Ensino Básico Central Farol, preocupa também da Dão, né? Sira Seimeno, sei lá, professor. Karik Marcio, maka, sei lá, ministra Haruka Hatun, coloca professor Sira Maiene. Laos dela dia, mas né, bana atu tamana vai a primeiro período. Nega, atu tamana vai a primeiro período, bem, ito tem saremos para bolsa santa, né? Né, quando sala ida mamu, nila fo tempo pa sala ida tonori apa ainda mais ada fo ainda mais a língua portuguesa ni oras ni bot matematika oras bot matematika pues ho historia no educação FC ne ni mas oras bot na ami ya 27 ya 25 ya 28 oras ne mas tiro ami hetan 24 oras eta ami lebe hetan lingden ai be hos professor lai ami otomatis tense preenche foi fato bot foi fato bot vai a sala sene be me coita colia mamu kone ne la bene ne in fato bot los e ema con hanori experimenta ita bot lor inda mai hanori tapa quando ema ida hanori sala ne ba hanori ma sala ne maka baru yo ni ida sore la bene simon mana ne ami dir sama tense laba la mai para bel hari tu irdaros profesores contratado ia municipio dili ne be mak ministerio edukasaun la estende ne kontratu hamutuk atus rua limanulo Lamberto da Silva, Emerenciano Martins, GMN.